Learning Burmese. Lesson topic: Small kitchen tools. မီးဖိုချောင်ချိန်ခွင် A kitchen scale. မီးဖိုချောင်တိုင်းမှာ A kitchen timer. မီးဖိုချောင်သာမူမီတာ A kitchen thermometer. ဖန်နေ A funnel. စက်သွန်ဖြူနှိပ်တယ် A garlic press. stress ညစ်စက် A citrus juicer. အာလူးခြေတယ် A potato masher. ပီဇာဖြတ်ဆက် A pizza cutter. မီးဖိုချောင်ကက်ကြီး Kitchen shears. pastry brush A pastry brush. အေးခံရက် A cooling rack. အိုးအောက်ခံ A trivet. ဂျားဖွင့်တယ် A jar opener. ရေခဲတုံးပန်း An ice cube tray. မုံညက်ချစ်တယ် A dough scraper. ဂျုံမှုန့်စစ်စကား A flour sifter. ပါချမင်းစကူ Parchment paper. ဘေကင်းခွက် Baking cups. ကက်ကိတ်လိုင်နာ Cupcake liners. တွားကြားထိုးတယ် Toothpicks. တစ်သားတန်စို့ Wooden skewers. မီးဖိုချောင်ကျိုး Kitchen twine. ချိတ်ကလော့ Cheesecloth. ပိုက်ပင်းအိတ် A piping bag. ချစ်တယ် A grater. ငွေတယ် A whisk. မုံလိမ့်တယ် A rolling pin. တိုင်းနာခွက် A measuring cup. တိုင်းနာစွန်း A measuring spoon. စကား A strainer. ဖူးဖောက်တယ် A can opener. ပလင်းဖောက်တယ် A bottle opener. ပါချမင်းစကူ
မီးဖိုချောင်ချိန်တွင် ပိုက်ပင်းအိတ် Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.